Wawasifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhuzana ndi anthu amene akusintha ndalama. Anthu ambiri amene akusintha ndalama akuberedwa kudzera pa Facebook. Nkhani imeneyi yakhala ikundipeza koma sindimafuna kupanga posti chifukwa choti nkhani yake imaoneka kuti sili fiti kwambiri, siyofunika kupanga posti. Koma ndafuna kupanga posti ndi cholinga choti anthu ena ake mukhale mukudziwa izi zimene amapanga. Amapita kwa munthu chitsanzo ineyo ndine Maki, apita kwa mafriend anga akayamba kupanga adi mafriend anga aja atsegula akaunti yawo mu dzina langa. Ndakayambocheza ndi anthu aja amawuza kuti akaunti yanga ina ija yapoyira, ndiye ndasegula new account ndimafuna nditatumiza ndalama. Ndi anthu aja chifukwa chakuti akundidziwa azoona ngati acheza ndine, kenako anzanga aja awapanga recommend, tampezeni uyu anditumizira namba yake ya munthu otumiza ndalama uja. Ndiye munthu uja azoona ngati anditumizira namba ija ine, osadziwa zoti wina wake wapanga account mu dzina langa. Kenako wapanga account uja atenga namba ija ambocheza ndi munthu otumiza ndalama uja, amuwuza kuti wanditumizira namba yako ndi nzako, atchula dzina la nzanga uja ndimafuna nditatumiza ndalama. Ndiye iye uja povaza kuti ndi nzako amene wanditumizira namba imeneyi amatumiza kwa iwe ndalama, ndiye inenso ndimafuna nditatumiza ndalama, amatumiza ndalama zija kumadikira zoti munthu uja atumize malandi anditumizire iyeyo. Ndiye munthu amene akulandira ndalama ku Malawiko akangolandira, mkuluyu amabloka ano kumbloka otumiza ndalama uja. Ndiye otumiza ndalama uja waberedwa aziganiza kuti ndi ine amene ndapanga zimenezo, kumbe kuli wina wake watsegula akaunti mu dzina langa, anapita kwa friend wanga. Friend wanga uja wampanga recommend kwa munthu otumiza ndalama. Ndiye friend wanga uja azibwera kwa ine kuti asiye munthu uja otumiza ndalama koma mpaka pasumula mpasi zikhala bwanji, ine sindidziwa china chilichonse, koma wina wake wapanga akaunti mu dzina langa amacheza ndi nzanga uja anampanga recommend kwa munthu otumiza ndalama. Ndi zimene zochitika, ndi akuluakulu chonde osamala. Ndipo anthu amenewa apanga zimenezi kwa anthu ochuluka, nkhani ndopanga video imeneyi lero.